Opo. Ang sarap pa digditiyo na pasinyalis na talagang makusog sa paro. So, ining mga nagurahig na mga tumba na nga rin, nasa tinampo na mga poste. Nanapik. Mga pirain mga mga sampulog at pagsundo naman sa inutan. Hindi, pero magkapulo. Yan sa inutan sa barangay bago. Manahilig sa kasi dahil manakalaspas sa kalyo. Okay. So, thank you so much, Ate. Ano po palaranda? Ariel. Ariel Salud. Nagasing ka? San Roque. San Roque. Di mabalik ka ka. Pasahin ka kutan ha. So, mamo. Balik na ako. Sa Diamond makalagbas. Iyo. Okay. So, yan tabi bibi ang sitwasyon. Thank you so much po, Tio. Okay. Yan ang sitwasyon tabi bibi. Dakul-dakulan dan news dige sa ay guwan mga poste. Tuminom ba sa tinampo and oning tinampo dahil maagihan sumapasiring duman sa bunbun, may sa bunbun baha, baklas baha and bariya suali man takali po papasiring kang pantaw dahil ka man pwede magpapasiring digdi sa sentro dahil ka man maagihan tabi bibi. Okay. So kan tabi di ano Pantaw Road yan tama? Pantaw Road. Libon Pantaw Road. Libon Pantaw Road ano? Ano yan? Bako passable. Bako passable mo yan dahil siya pwedeng agihan. Unpassable siya kaya impossible. Kaya ano yan? So poste dakulan damage di medyo paano kan malumoy kayo diyan ng kabasan na di. Nasa kabasan kaya sa kabasan nakatulaw kay mga puon kan poste. Okay. Okay, so diyan sa Balangibang matubig man pero naagihan na tabi bibi. Nagulpi man sa mga makabasan dyan, nasa 45 to 50% pa sa naan eh. Pero, passable, so kanto nag-text ako si Jing ako niya, passable na hanggang Agos? Passable tabi bibi, inagihan ko niya, tanangagi ako duman sa may ikuan, sa Matakon, nagbaya sa Agustin ako, sa Agustin Road. So yan tabi bibi ang sitwasyon, and yaon man digi, na tab sa Chief of Police, Abel Harabeo, and dahil man sindaki mga toward reports na naresibi ka, so banggi, may relasyon sa minaging bagyong Pintay. Yung sa nainit tabi bibi, mga sitwasyon digdi, nadali, yun yung mga makabasan, ralantok mo niyan kitubig, and pa mga portion, ibang poste, turumba, digdi na sa tinampo tabi bibi. Okay, yan ang sa tuyang gari kita pa sa nga nakabot digdi. Dahil manili pa na nakakabot digdi magin so mga opisyal nagpapararelibot man dahil pa man digdi nakakanto sa lugar na ini. So iba sa Rameo pinaglulukit man yato kung ano ang mga reports na nakanto sa inda. Taon-taon baka makuha niya to kung sa party digdi sa tercer sa Libon Albay. Yan tabi bipian sa tuyang mga dagdag na informasyon hali digdi sa sitio Paklas, soon for Libon Albay. CGB News. Salamat Jimmy sa report. Jimmy na salita reporting live mga tugang from Libon Pantaw Road. Libon Pantaw Road mga tugang dahilan ta impossible. Impossible. Saan tinampo dyan halangkaw ang tubig sa tinampo. Asin mga poste daw kan apek, turumba ini, mga tugang susog duman sa obserbasyon tabi ni Jimmy Nasalita. Ang mga baretang yan ni Jimmy, hatod po sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Hanapan naman nganing din na kita nganing bayad na kita man okay, ilawan mo kung okay na ha. Yan tabi ang sitwasyon dyan ta. So, kasabago nag-text ako si Jay na ako niya kan 3rd Engineering Office from, sabi ni Jay, sa mga mabrayahe po niyan, ang sabi ni Jay, ang ngayamigo, ang Maharlika Highway daw, pon Agos Pulangi, hanggang Travesilla Ginobatan. Passable. Yan, Passable. So, pa 3rd District man, 1st District po from Santo Domingo to Tiwi, passable. Inagi po ni Jomar Casubago. Ngunyan, may naghapot sa kuya kung passable da po ang nito to Legazpi. Kung passable, tabi ang nito Legazpi. Hain daw ang trupa kan engineering, kung kumusta sa indang ang 2nd Engineering Office, sisingan ang tagapagtaram kang engineering sa 2nd District, si Richard De Jesus.
Ano daw ang sitwasyon? Bali, natapos tamay naghapot kon passable ang ma nito to Legazpi area. O na iba pang mga tinampo, tabi sa, ano yan, sa Segundo Distrito, kan Albay. Ano ang sa indang report ngunyan? Alas 8 na eh. Pakisimbag do tabi amigong Richard Jesus, PIO kang Second Engineering Office. Tamay nagharapot, kumusta ang sitwasyon kan mga major highways, major roads sa Segundo Distrito, kan Albay. Ilalo na yung pasiring tabi sa ma nito. Nagring ang PIO kang District Office kan DPWH. Balunta daw ta. Wala. Cannot be reached. Kunano? Alas 8:05 na no? Kung sasabihin, dapat nasa opisina na ini. O baka nagtatrabaho na, dahil lang napansin so apunta. Tamay hapot ang Legazpi ma nito kung passable. Buda iba pa na mga areas tabi sa Segundo Distrito, Canalbay. Pero kung sa mga national highway duman mani sa first and third passable, most probably okay man kita digit sa second district from Camalig to Santo Domingo. Ano? And iba pa niya itong mga side streets, kaya lang ang saro sa pinakahalaba tang tinampudigdi, iyo po ang ma nito, Legazpi ma nito road, tabi. Yan ang ihaputa ha. Okay, ang mga baretang nadangog nindo kasabago, hatod po sa Indokan, mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indokan, mga minasunod. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo Everyday. Generica Drugstore. Generica Drugstore. Gamot at serbisyong waston abot kaya? May karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Thank you. Balik kita sa programa. Pag-text ko na mga tugang ang ang tagapagtaram kang NGCP. Hilingon ta mo na, although day kita naghihidali, pero hilingon ta mo na kung kumusta ang initial report sa enda. Takasabang ginagtataram sa ko si Mayor na Mayor Rosal, may damage po sa linya kang NGCP. Kung nagka-damage yan man dapat inot na maayos ang linya kang NGCP. Tas hindi po nag-supply ng kuryente sa electric cooperatives. So, sinda po masupply sa APEC. Pero rasot-suggest na, I do not know kung taod-taod balontang apuda ng APEC, kung ano po ang sa tabing plano, tungkol mga tugang sa bagay na ini, tungkol po sa damage assessment ninda. At importante po, anhapot kan tawo, kung no rin nga tabi, mabalik ang kuryente. Pero ang tubig, lalong makusog iyan pag may kuryente na. Inda kung kumusta, hindi ko lang nahapot sa harong kung may tubig. May tubig kita mani sa DCGB. Igwa sa tinampo kita igwa, igwa sa tinampo. Sa gripo, maluya.
maluya sa tinampo o sa gripo. Okay. Sige daw, Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi VP Henry. Location ka na DCGB News niya. Ang digdi sa Oro site area. Kumusta na dyan? Oo, Roger, kanya-kanyang rilinigan ang mga residente digdi sa Oro site area makalihis na lubugon ini tabi VP Henry nin baha kasubanggi sagkod kasubagong maagahon darapan bagyong kinta iningon yan tabi VP Henry ana sitwasyon na nanuparan ngon yan ka na DCGB nyo sa nasampitan ng lugar na kanya-kanyang sirigidan. Tapos pag arakwat nin mga taralbong mga basura, lalong-lalo na sa mga dahon bagatabi VP Henry, na nagkataralbo digdi sa nasampitan ng lugar. So far, ang sitwasyon, garisa na pagkaaga palang tabi VP Henry, garisa na daytig babaha digdi, pagilingon, garisa na inuran, pero kasuod tabi VP, o kaya kasubagong maagawang tabi VP Henry, ining lugar na ini, ano ba ko ini possible, dahilan ka na patuhod na baha digdi sa nasampitan ng lugar. And Pero yan, Lowens, nagkulpa na ang tubig dyan? kulpa na tabi VP Henry Kulpa digdi. na. So, ang nami-mention kaya kasubanggi sa tunay nato sa report nindo, ang Oro site, kasi Kapitan Joy nag-text na so barang duwang purok niya binahaman. Buda Imperial Court, ining Barangay 23. Tapos so report mo kasubanggi na sa Binanuahan. Roger tabi Diba? VP Henry. Barangay 22. So sa Oro site mo niyang kulpa na, ang tada ngon niyan, relimpyahan. Olimpiyahan. Oo, iyo man ang kinagayunan ngon yan. So mga tao digdi talagang karakan niya. Kumbaga ang uso ngon yan. Lato sunta ka. Anong kinagayunan kang relimpyahan na? Ang kinagayunan nagrelimpya. Ang iba ba pabayaan sana? Okay. Marley. Lato sunta kang sarawayon. Okay. Oo, Roger. Digdi sa lugar, kung matatandaan tabi VP Henry, poon digdi sa may Oriental Albay, baga digdi sa Peñaranda PNR site. Opo. Tapos sagkod sa pasisiring dyan sa may LCC Mos Legazpi, sagkod sa pasisiring duman sa Lapu-Lapu area tabi VP Henry, labog kita nin baha. Iyo. Kaya ngun yan, iyo ang pinaglilibot ka na DCGB News para kumustahon kung ano ang sitwasyon. Pero so far digdi sa Oro site area, poon sa may PNR Peñaranda Barangay tabi VP Henry, ang lubog na sa naninbaha, iyo ining so sa may dati bagang PNR station. Iyo. Kung sabi yung tabi, Ernestal Lowens, bako masyadong tulanhok sa tubig, ano, takong harangkawon mo yan, hanggang mo yan, baha pa yan. Roger tabi VP Henry. Kaya, di man talaga pwedeng mapaandar so pumping station. Takulang ang tubig. Kulang ang tubig. Kulang ang tubig. Kulang. Dapat palanda, bilog na Legazpi palan, dapat malubog muna sa baha. Dito nga, yun dapat nasusurupon. Dito totoo Roger, yan. Roger. Takong kulang man talaga. Dahil man napapanda ron. Tadadarahon sa bye-bye. Pero kasud ba kasubago tabi VP Henry, dapat ko ano na ito, nag-operate ito, talagang grabe, halos bilog na Legazpi Port District area, lubog Okay. kibaha. Ano ka nang ibon mo tabi, Lowens, di, okay naman sa Oro site. Digdi sa may Imperial Court. Ako na bala digdi. Taon ni baha pa talaga sa pag dengan ako nakakaluwas, tama dumug pa ako. Bata kuan ko ngunyang gari ikatulo ko, baka masurip kita. Ngunyan, i-check mo do tabi sa pumping station sa Oro sa San Roque. Sige tabi VP Henry. Kumustaon mo? Ay day, kunyaon ka sa Oro site, masara din sa imong Victory. Sa Kuya mo Victory. na sa may Sa may NFA? di ka lang basta distansya ka permis sa mga tao, yo. Permi na. Aram mo na yan. Social Oo. distancing kita, Buda. Iwas mo na sa pakiuron sa dakol na tao. Iyo, maski Kung magayon. siyempre daw kung nag-andar yan, kung may tao, Roger. o kung ano, paghali mo dyan, dumiretso ka dyan sa may pigkali, arane. Roger tabi Tapos VP. pasiring ka naman San Roque. Tapos San Roque ang pinakadakulan na pumping station. Roger tabi VP Henry. Kumusta? Noted po. Maray pang dahil tango na pigtaram lugod. Nata. Takong may gadamang kinakaasay na uminuli, dalaga lang ito. Madaman niya sa DCGP, madakop kita. Speed din eh. Speedan ta na pa duman. Dede, sige, bala ka na. Oo, Roger. Check mo kung nag-prepare sin daw anong sitwasyon Roger Okay? tabi VP. Yes. Pero Okay. so partikdi sa Centro Legazpi, pakulpa na ano na wala naman din na tubig ba sa mga oras na ini tabi VP. Okay. Roger, mabalik na lang tabi kita po si Luwens Bursa Bartena. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa Luwas. 15, makalipas ang alas 8 nin aga. Hello? Napuputol. May diferensya ang ibatang mga telco. Garo baka na damage man sa endang mga cell sites.
Okay, sandali lang. O nasa linya, sandali lang Angie Binabalik si Jimmy na salita. Jim, kami Jim. Yes, sabi BP, may misteryosong informasyon na ipinabot sa Satuya sa ngunyan si board member Dante Arandia. From Piuduran, going siya sa Ligao tabi BP. May sarong adventure na aksidente ka nakaaging simana sa barangay Palapas. Di na-aksidente ni tabi BP, di wara so driver, nakapark ini sa gilid ka na tinampo. Makusugon suuran, paros kaso bangge, nag-alarm, samantalang dahil man kitawo. Nag-alarm? Sige ang alarm. Doon ang kamparos. May mga alarm na sensitibo. Di ba nga diyan, batok lang kayam, nag-alarm. Adventure din Oo. Ngunyan, nagpara-alarm. Oo. Mangamon-ngamon, nagkakaraba na. Nagkakaraba? Nagpumpos. Paano? Nga na napot. Kay po. Si board member mismo, naghahapot. Napano daw ngayon. Di, iyan din manag-andar, di ba? Manag-andar. Sa gilid. Tapos nag-alarm. Nakasangsang dahil ni sa truck na nakapark na truck. Habang Nakasangsang nangyari yan, tabi Last Jim. week pa. Last week? Last week pa. So, before the typhoon. Before the typhoon. So, bago Pero- siya. Pero ipiral kini sa gilid kan tinampot mala naruno na kuagayot kirime. Ngunyan kaso bangge dito so nanotarandigdikan na mga tao sa palabas. Tatanong ngayon auto. Pangamon da BBP. Pinapalimada man sana mauro makusog-suran din bagyo ay suparos. Pangamon da BBP. Nagkakaraba na. Kasabang nangyari habang Kaso nagbabagyo? bangge, kasagsagan kan barparos. Ayun. Habang Nagkaraba, makayuman ang gada, no? Paano man mag-alarm yan? Naka-off ang ignition switch? Ando, da baka nakaon. Pero kung nabanggain, anong damage niya? Grabe ang damage? May damage sin ita. Primero, nakabangga nga ni. Nabangga, oo. Ay, kung manaiklara ayaw na ko sa libon. Tapos, nag-alarm, nagkaraba na. Nagkaraba na. Habang nagbabagyo. Habang nagbabagyo. nagbabagyo, nag-consume fire. Yung mananggada, no? Yung mananggada. Baka nga alas baga. Kay puan kang kipala, isipan kan, baka may paliwanag kan sa mga mekaniko, pero, for the meantime, makakangalas talaga. Baka nga alas man talaga. Mahapot ka tayo. Natatanak sila sulo. Mauran. Pwede natin nag-alarm yan. Tatumpos. Pwede natin nagkaraba yan na nagbabagyo. Tama nga ni. Iyan ang hapot. Pagkangalas man. Bako yan magkahalapot. Pagkangalas. Iyan ang baretang makangalas-ngalas. Sa tahaw kan bagyong kinta. Baka nakakinta ito. Andun ako, naka-60 ito. Kami narama. Nagigiulog ako katong barita ni board member. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. At si board member, alis sa Piodora niya, kung ano nang sitwasyon dyan, uning ako sa Palapas, actually ngayon, may mga pulis nga nga digipig inspection sa auto. So nagkakaraba habang nagbabagyo. Habang nagbabagyo, natumpos lalo lugod. Bakit tinamang isantil mo? Hinda ko naman ito, dahil tarap. Baka may santil mo man ang ganda na kay Star Duman. Kampanon bagay, baga na may santil mo nga niya. Nag-alarm, tapos kaya kuminaraba. Magkangalas man ang ano. Pagkangalas. Itong alangan man may sumulo ka, itong naguran. Sisi man maisip ka ito na suluon mo ito. Dangan, magkangalas baga talabanin, naguran, nagpaparos, tapos lumog, nagkakalayo. Nag-alarm? Buda nag-alarm? Nag-alarm pati. Buda habang nag-alarm na kuminaraba. Salbatan. Maraot kan, kung dyan nabanggit, dumalagan. Iyan ang abangan mo, Jimmy. Iyan ang abangan mo. Tabaka dyan nabanggi, biglang nabilog sa auto, bibig nila. Di ba, pwede ka nga mga taong taga-dagog. Gari kaya, grabe naman yung hambukan ka. Gari sa lalaw nang yampay. Gari kaya ralan siya nang yampay kaya ni Jimmy na salita. Source kasi board member dan karan niya. Alam mo to, Board natumpos. member bagan source ko. Natumpos. Tawad na, hiling mo. Nabilog.
Oo. So, sagdalagan. Duminalagan. Uminuli. Galing nga rambuga naman eh. Grabe. Ganito na kaya. Sabi nga yan nila sa kamaturan. Sabi nga yung galing nga tubod na nga ako ngayon nag-alam mo rin nagkaraba. Yan yung galing nga naulian. Galing nga makaduda naman. Nagkapililo kirara. Galing nga hambog naman nga. Ginamugo na nga. Ganito na lang na nga. Galing nga Jimmy. Delikado ang buhay mo ka Jimmy. Masabatan mo baga nabilog. Ano? Wala sabatan mo pag-abot mo digdi sa kurbada. Nangyari nga na sa pelikulang Dolphy. Oh, yun ba? Okay. Pero so, seryoso na. Seryoso man talaga ito. Yo. Makangalas. Oo. Pero so, from Piodoran, Antos Palapas, Pasabol, from Palapas to Ligaw, dahil pa, babagtas Okay. pa ni pigdadalaganan pa ngunya ni board member Danteran di yan lugar na yan. Jimmy lang Jim ha. Gusto ba yun from Ligaw to Palapas, Pasabol? Mako, from Piodoran, going to Ligaw si board member. From Piodoran to Palapas, pwede. Pwede. May isa rin sa ng lugar So, sa taon BBP. siguro mga after 30 minutes, i-text mo si board member kung nakayaw niya sa Ligaw para maraman ta kung Pasabol. Aha. Diba? An marahot kun uni nang yeso autong nasulo. Pigsundan ko nga Jim. Pigsundan ko nga Jim. Nag-overtake ko. Ayan, tabi Pepe, may sarusan na dang porsyon kan na bulo dyan sa kuhan, gilid kan tinampo, na nagrasay, pero manageable, nakakaagian auto. Pero lampas duman sa palapas to Ligaw, taod-taod, may siyanta, tapos maagi to duman, si board member Dante Arandia. Okay. So, yan tabi, Bibi. Sa to yung mga dagdag na informasyon. Digdis sa ko yung area of responsibility. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang salbata ng mga kababalagan ng bareta na naman ni Jimmy. Ha? Bareta, makangalas. Ibudan uday, iyo ini. Makangalas-ngalas talaga. Okay, sandali tagaro. Si Jomar ini Jomar. Tama? Hello? Hello, Sir Henry. Ay, paguna ko si Jomar. Sorry, paguna ko si Jomar. Si Sige, boss. Baby Girl ni Tabi, Sir Henry Uy, kumusta, baby girl? Bibi, Sir, kumusta? May kontak po kita sa Katanduanes. May ano po? May kontak po kita sa Katanduanes. Katanduanes. Ay, ito, tabalong kong apudan si Mayor kang Birak. Iyo. Wala akong makontak ng mga kontak. Natapo ito. Anong gusto mong ihaputa duman sa Katanduanes, amigo? Kung kumusta po sa Indang Bagyo. Warang signal sindangon yan, Sir. Ay, deng signal? Marang signal ang mga smart duman ng mga kontak ko po duman. Warang signal. Ay, Ako duman so kaya, Sir Henry. Kaya napot ako sa DCGB. Tara mo yung mga Si Mayor Sarmiento Canbirak, naapudang ko kaso sarong aldaw. Smart ito? Nag-ring siya, smart. Oo. Warang signal. Iyo, sige ta. Balong ko giraray ha. Kung makontakta si Daimigo, dali lang ha. Cannot be read Warang signal talaga dyan ba? Iyo. Cannot be reached. So, si Mayor Sarmiento? Iyo. Warang sa kontak Sir Henry. Ano kung anong balita naman. Hindi ba kaya sa tuga? Okay ba? Pero may iba makumaray na mas makusog pa ka sa pusoy. Iyo. Alam ko na. Tapos may number kay Governor Coa. Tapos may nag-forward sa kuya kasapon. Balong ko daw si Governor Coa. Sige daw po nga tabi, bibigay. Sige daw. Iyo man. Mga English ang parasimbag. Mga Wala English talaga. ang Yung magdamag sa diri. Cannot Kung be reached. diritsura magada. So baka na damage so kanuan mga cell sites? O baka Pero kada yung sir, kuryente, mapalit baka na daing bibigyan, generator. Sige Migo, salamat ha. Salamat. Sige, salamat. Oh, baka daing kuryente o daing generator duman. I mean, kaya baka na damage. Deta aram, dahil pong signal ang kasubang ginaapon ang kusikon si Mayor Sarmiento Canbirak. Interview niya to, pero ngunyan kinatbiritan sa tabing cellphone, ha? 8:25. Ange Galero, nasa linya. Good morning, Ange. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Madagdag niya itong Bareta situational report na DPWH. Second District Engineering Office may kinarama na sa mga mayor na tinampo dito sa Segundo Distrito, Canalbaya. Maahalos gabos VP Henry, possible sa Rosanaan, tinampo na may kukonsiderar daw ka na DPWH Second District Engineering Office na not possible for light vehicles. Sa pakikipag-uron, sa DCGB News mo nila pagkaaga kay Sir Richard de Jesus, na tagapagtaram
nasambitan ng opisina sa iyang sinabi na ining not possible for light vehicles using ining sentro kang Legazpi belan sa kunyan sinusay flooded pa daw ini pero kung ilalagawan daw for light vehicles man sana na medyo delikadong umagi pa dyan sa sentro kang syudad kang Legazpi. Agad-agad, sabi niya na ining tinampo naman Legazpi to Santo Domingo passable ang daang Maharlika going to Sorsogon ayun man possible man. Daang Maharlika going to 3rd District, possible. Punta de Jesus Road, Legazpi to Manito Tari VP, sa mga nagapit to sa bago, kung possible po ini, susug sa update ni Mr. De Jesus. And Bangkirohan going to Sorsogon, Legazpi Airport Road, Peña Francia Road, Rizal Avenue, Campagong Ibalong Road, and Legazpi Access Road pa din in Quezon Avenue, and Lacandula Drive, susug sa Indang Monitoring, possible po gamusin ni VP Henry, and so far, wala man ni na-record na untoward incident ang sendang opisina may kinaraman sa nangyaring bagyo kasubangita ni VP para ni Sinta PH. So far VP, iyon ang salado kang DPWH Second District Engineering Office matang sa ngunyan. So, nito, tabi, so, sa mga barang-barangay. Anji, suma nito, pasable no? Possible po ining Punta de Jesus Road, Legazpi to Manito. Legazpi tama nito. Yes po. Oh, nata, ayan kayang po. Anong punta de Jesus yan? Pangaran kang, garinin ang pangaran kang nabusan. Kaso rin yan, pig-rename na, nailing ko sa Google kaya, napunta de Jesus Road. Opo. Pero bagari mas sabot kang tao, kung ginaranan tang, Manito Legazpi Road. Yung nakakaagay Ano ka para garamit sinda ka iyan sa Richard Kiterm na unfamiliar sa tao? Inda sana. Dapat, sa reporting ninda, ang gagamitin nindang term, so, familiar sa tao. Yes. Pamagamit ka kan Punta de Jesus Road, passable. Ako nga nailing ko lang ang kansarambang sa Google, nag-search ako sa Google Earth. Oo. Oh, siguro, ang suggestion ta ka Richard, magamit ki mga terms na familiar sa publiko. Yes. Ang pinakamadali dyan, Legazpi, Manito Road, Oo. passable. Yes. Kung latubon mo kan, impasa ano yan. Ginit na naman ang diba? Diba? Dahil seryoso. Gagamitin sa term na mga, familiar ang gabos. Gari man sa to sa reporting ta. Yes. Ang gagamitong terminology na sasabutan kan gabos so aki na elementary hanggang sa pinakagurang. Oo. Oh, iyo. Yes. Pero yan tama na nga rin. Kaya lang, baka walang pamilyar sa tao. Gusto ko lang mag-question sa enda kung pwede nindang bagon yan. Dapat layman's term. Oo, yan. Ano mga Punta de Jesus? Oo. Well, Natay ka mo yan kung dahil sinabayang kiman ito, Legazpi. hindi ko nga naaram kung dahil mo tinaram sa kuya. Kaya nga na ni, di kaya ka nga ni. kay pang Google Map. I-search mo sa Google, maluwas yan. Pero Pagkabiling mo. sige, okay na. Nasabi ko na sa kuyang nasa sabuot. Okay na ako kaan. Okay na. Okay na ako kaan. Makakaabot. Buna, pigapunan ko si Richard kunya din, nagsimba ka. Garo nasa on-ground monitoring tabi sa VP mo niya. Nagpaabot sa Toyaki, situation report. Okay na. Basta importante, mga roads na na-mention mo sa palibot kan 2nd District, passable. Possible, yes. Okay, sige. So yan VP ang informasyon gikan sa 2nd District Engineering Office may kinaraman sa mga nadalin tinampo. At Ganero, DCGB. Lowens Bars, thank you Angie sa report. Lowens Barcena po nasa linya. Lowens, location. Yes, salamat tabi VP Henry. Kung day ko ta kay report si Angie, madamang ko tapos sa may pasiring sama nito. Di ka na magduman. Tamahaloy ka na naman kaan. Diyan ka naman sa nakaabot sa bangkiruhan. Ka naman. Marin na itong report ni Angie. Roger. Diyan ka na naman kaan sa... Dumog ka naman, punong ka naman. Pagyari. Okay, o sige, Roger, kusa. VP Henry, location. Yaong kita digita VP Henry sa Barangay 28 Victory Village North Pumping Station. Ni VP, siguro makulog kayo ng payo mo. Sa yan na Victory Village, pumping Oh. station. So dyan sa may NFA. Roger, tabi VP Henry. Sa may nafufunaw ako. National Food Authority. Roger. Okay. May puwan palang tabi VP Henry ng kuryente bago gumana ang pumping station digdi.
Aha. Sarawayon ka mo. Piga pa dagit na naman indo ako kunya Ay, naga. nata mas dagit ka noy kaysa sa kuya noy, pumundo ka. Pero mas dagit ka sa kuya na para ka nagito ko dyan. Oo. So kay puhan, ki kuryente. Day generator. Day May generator. generator. Naggana sa generator, naggana sa pang-pump, so nagpapampaga. So, ilis, bagatabi, bipen, ridigding tulo siguro itong ilis Iyo. na nagsusurop ng tubig Tubig, sa salop, oo. digdi sa Victory Village. Alagad, so, pang-akwat kan basura pala digdi. May pang-akwat pa pala digdi kan basura. Raot, raot, kaya di man gira-rated survey. Tapos, pang-surop tabi, bipen, kay puwan pa pala nito ibaba. Kay puwan kikuryente. Gustong sabihon, bago pandaron para ipam sa tubig paluwas, so basura mo na ang hakwaton. So, basura mo ng akwaton o garing raot so pang-akwat. Nya paano usok basura dyan? Naling may naling kang paano ki basura? Ay, ano man sana, mga sasi-sasi man sana nahiling tadig di sa laog. Gusto sabihin mo, pag nagpapump, dapat nag-andar man itong panghakot ki pangbaton ki basura. Roger Tabi, BP Henry. Tanganing sa basura, day makaduman sa... Ay, tama man ko ta. Oo. Tanganing sa basura, day makaduman sa dagat, habang nagpapump sa kitubig, nag-andar itong pang sara ki basura, nganing diretso man, ay tatapok sa taas. Correct Tabi, BP Henry. Dai makaduman sa dagat, sa basura, hahakwaton. Ang problema ngunyan, taraot. Sa pangakwat kang basura. Kaya day maandar talang kuryente. Muna may generator man ko taraot sa pangakwat. Ang saro pa, Very good. BP. Ang saro pa. Ini Oh. pala na pang-akwat kan basura na ini. Raot na pala nini, puhon pa kan. Bagyong tisoy. Maray pa dito ka pinadyan, Luwens. Dapat dito ka pinagbaso lang naman ako ang instruction ko sa'yo. Nagtaram ka sa kuya. So, security ka digdi. Dapat, nagbaso lang naman ako ang pinadyanta ka naman. Magyari. Kinalintura na naman ako lugod. Pwede kitang stress ko niya na aga. Ano hapon Tabi, BP Henry? Ano ang survey ng pumping station? Kung ano yan, tourist destination. Yan sada. Sige, wala ka na dyan, Luwens? Oo. Wala ka na dyan. Gusto ko mag-relax ko niya na agabat. Amin na, bagyo pa sana. Di kumusta, may tubig. May tubig. May tubig. Oh, pero ako, Nagpupulot sure ang ako na tubig. dahil pinandar ka sa banggit. Tayo na nga niyan. O, supang akwat nga ni Raot. Tapos, kaya mampalan, sakot sa mga oras na ini, digdi sa Barangay Rizal, tapos pasiring digdi sa may Tinago Tabi, BP Henry, an baha digdi, talagang sagkod sa ngunyan, yaon pa. Oh, dahil actually, may, in fairness, may, kung kaya, may dapat level nin tubig. Kung pwede mo nang pandaraw na iyan o dahil, Roger. yan data madetangon yan ma-confirm kung dapat talagang pandaron o dai ang pumping station. May level yan, may level. Iyon nga ni Tabi, BP Henry. Ang maski naka-level yan o dai naka-level na salbatan ng iyan taraot sa panghakwat kang basura then maandar. Oo, maski nagalang ko ba level kayan, kundi supang akwat kang basura, dahil nang gadi ni maandar. Okay. Ka mo. Mm. Piga pa dagit na naman indo ako kunya naga. Magyari. Sarawayon ka mo. Piga pa dagit indo ako kunya na hapon. Aga ngo niya, Noy. Aga ngo niya. Aga ngo niya. Oh, sige. Discovery number 1. Discovery number 1, Raot, Proceed supang akwat. to pumping station number 2. Okay, Okay? we'll go. Then, proceed to number 3. Yes. Okay? Opo. Okay. Yes po, BP. I will Okay. proceed now to pumping station number 2 to check the area Okay, sige daw. and to check kung ano, utuman. Basta yun eh. Good morning! Okay. Roger, wala kami, BP. Papanuwara kita po po, si Luis Ponce Marcela. Mane. Mare pa kamarisalan mo naman ita kwanta gari. Pata dahil ang kinamahawan ko sarong pandiko ko. Nanatada ko ka sa banggi Buda. So maluto sana diyan. Gari okay ma. Hello. Hello, good morning po. Good morning. Sir Hen, Po. mga ngapudan lang po ako. Sa
Sudua po na sudua pong parasira na day pa nakakauli duman sa buhatan Rapo-Rapo Albay. Oh, sige daw. Ano mo po itong duwang parasira na ito? Pamangkin po kang agum ko. Okay, ano pong pangaran mo, madam? Ako po si Mrs. Nanet Alamil. Nanet Alamil. Pamangkin kan agom mo sa duwang parasira na hanggang ngunyan day pa nakakauli. Opo. Ano pong nangyari? Paano ito tabi? Ano nangyari? Pwede pong istorya mo na bago ka mga pudan? Actually po, nag-upload lang sa kuya, so agum kan nawawara na parasira. Okay. Si Anthony, so agum ni Anthony Alamil. Oho. Ano natanda po day pa daw ito? nakakauli, so agum niya sa kaso, pamangkin kang agum niya. Tayo ang magkaiba sa dua, si Anthony Alamil kasi Ali Bradicina. Okay. Ang nag-ibahan, Anthony Alamil and Ali Bradicina. Ali Bradicina. Opo. Ano po ang gamit na bangka kay ni? Ano po? Ano po ang gamit na bangka? Kumpit po na green ang kulay, dakula. Dakulang kumpit. Okay. Opo. Saan po sinda madam nagsira? Dakul po sa party na po sigurong Samar, Oo. Pacific Ocean na. Pero sindang iriba tabi sa kumpit. Duwa po sinda. Pero po, kang naghali sinda sa buhatan, may mga kasarabay sindang mga kumpit man na nagralawod. Grupo sinda. Opo. Okay. Anong aldaw po sinda naghali para magsira, maglawod? Before po nagkusog sa bagyo. Kaso rin po sila siguro. naghali. Domingo o Sabado po? Sabado po sigurong maaga. Sabadong maaga. Sige. Ano po ang gusto mong ipangapudan tabi, madam? Nangangapudan po ako na kung saan man po napadpad itong duwa. Oh. Kami paki-inform or mag-upload po sa radyo or Oh. po sa number ko na Oh. nasa pod ninda sa duwa. Nagahadit po ang pamilya, lalo na po sa agom ni Iyo po. Anthony sa kasumagurang ni Ali Bradicina. Oo. Mani naglaw mani sa bitchip tabi mani sa on the air. Madam, Mrs. So iba niyang pag-iribang parasira. Harain na po. Ano po, sir? So iba nindang pag-iribang parasira. Harain na. Ay, so tulo po si Rico Alamil, si Michael Bilon, and si Jesse Adornado. Duman po napadpad sa Lawang Samar, Salva. Northern Samar. Arayo una ito. Pero okay na daw po sa tulo. Okay, Ang nagpaabot po kang so NDRRMC kang Iyo. Lawang Samar. Okay. Madam, Po. natambaya ta nagsaod po si naglawod sinda na aram na po may bagyo. Dahil ko man po aram, Sir Henry. Ako, sa totoo lang, madam, medyo gari nagtakdag kisampul ang buho ko ngunya kanagapod ka. Kanata po ba ya naglawod kan Sabado na may palaog na bagyo? Yung ani po. Ay, sus ko. O, marita so ibang keri ba nasapod sa Lawang, Samar? Tapos Ande pa po ngunya nasa sapod. Sa pong kumpit, nakauli na sa buhatan si so Michael Bueno Anthony Bueno and Ariel Bueno nakauli na kanina daw pong aga. Oh. Michael Bueno and Ariel Bueno. nakauli na po ini. Opo, niya na sa buhatan. Ang day na lang po talaga na aaraman kung hain sa ngunyan si Anthony Alamil kasi Ali Bradicina. Opo. Ini po nagiribahan tag separadong bangka ano, tama? Opo. Pero kung- Bali, apat po siguro sindang bangka. Apat na bangka Opo. na compete. Iyo po. Ay, Separate po ito si Rico, si Michael, and si Jesse. Sarap po Oh. itong kumpit. Iyo po. Pero po Tapos ini Ryan Antiquera, Enrico Bonto, and Oliver Bonto, sarap man pong bangka. Nakauli na po ito. ayun. Oh. Tapos si Ariel Bueno and Anthony Bueno, nakauli naman po. Opo. Ang day na lang talaga po itong duwa, si Anthony Alamil kasi Ali. Na nakasakay man sinda sa separadong bangka. Opo, separate man pong bangka. Si Dua.
Opo. Oo, okay. Sige po, salamat madam sa pag-upod ta, ano yan, baka kung may nagdadangog na kamidbid, pwede po maka-upod tulos para po maklaro yan, ha? Opo, maski sa istasyon po nindo, sir. Iyo po, ipunbo ko ining number mo, baka may mag-upodig Ayun po, di, sir. i-text ta ka po, apudan ta ka po, ha? Ayun po, sir. Okay, salamat po. Thank you very much. Thank you, Sir Henry. Welcome po. Alright, bye-bye. Sandali ta. Si Pio Fernandez, mga tugang may bareta na konektado po sa apod ni Mrs. Kasubago di po ngunyan. Pasana tungkol dyan sa parasira, nahanggan ngunyan pigahan na po. So, dua. In the morning. Ping, kamin ping. Roger VP Henry, good morning sa mga parantabay. Nag-break ang news kan sa tuya kaso banggi. Iyo. Si dating Kapitan Nelson Alamil kan buhatan gayud kung taman pagrumnom ko tabi VP Henry. Actually pito iyan da ang parasira, sutulo ito suya on duman sa lawang. Sutulo yung initial na informasyon na pinagpaabot. Igwa na nga ni mga proof of life na kayan. Iyo. Yuso na sa lawang. Ngunyan, igwa pa nin pitong pinagahanap na nasa separado ng bangka. Iyon na gayudaan sa pito, iyon na gayudaan, parte kan tigunambitan ka nag-apot sa satuya. Ngunyan, so nagkakuruan na buda sa nakauli na tabi over. Iyo, ta nakauli na so iba, ito lang na duwa pang pingapangapunan niya, anday pa hanggang niya na account. Roger, so sa pitong separado man na pinaghanap, duwa na sa naan missing over. Iyo. Takasabangit nga kaurong kan baga si Dr. Cedric Daipan, pero ika palang kauron mo si ex-kapitan. Ano na tabi ping ang rason kung nata nagbalo pa sinang maglawod na may bagyong palaog paabot? Roger, ang pahayag ni dating Kapitan Alamil sa impormasyon na nakaabot sa iya, paghalidakan mga bandang alaw ng maagahon an Sabado. Oho. Tranquilo pa daso panahon, garihan so rason. Iyo, pero Friday pa baga, pigabangan tanang may bagyo talaga na palaog sa to? Roger, kan ikinonektar tamang kay Sir Cedric Daib kan napsi mo, Biyernes pa baga nagpaluwas na nin over. Correct. Eksakto. May advisory ng Friday. Roger to that. Oh. Kaya sabi ni Dr. Cedric Daib, tibaan nga ya, mga teorya sana, dahil nakaabot nin tama sa impormasyon sa sainda, or dahil nagdarangog sa impormasyon over. Iyan ang mga posibilidad. Roger. Hindi good lamang nasagdunan duman sa barangay. Iyan sa Kang BDRRMC. Yan, yung nga ni ang pinag taro man sa follow-up ni Dr. Cedric Kasubagong maaga, Oh. magkaulay ta na mag-alas 4 na tiba aday nakasaroso nin marhay sa informasyon pasiring sa Iyo. barangay level. Pero importante ko tayo na pigi seryoso ang mga araw ka na bagay. Adi? Roger to that depende. Kuan araw ka no. Dahil pero sana yaon sana dyan suduwa naka-konsay na baybayon, nakagilid. Itong Roger to that pigahala. depende. Ta kung duwa na sana medyo magaan-gaanan Iyo, problema. kumpara duman sa apat na bangka pala may kuan may mga kargaman ito nakauli gabos. Buda Roger sa to na sa that. lawang o suduwa. Roger, at tuloy na Rayo sa na ito, lawang. Ping. Lawang na ito. Rayo na ito. Northern Samar-Tabi, over. May distansyang masyado. Roger. Okay, Roger, sige. sige, masaya, Tabi. Out na Thank you muna. Thank you to, Tabi. Pio Fernandez, kasabanggi kaya abang nakaboard si Pio, kauron niya si Dr. Cedric and then si ex-kapitan. 3M. Kauron niya man. Pero siguro, ang mga araw ng sitwasyon po. Kay puhan kayo ni gayod magkaigwang aramon kung ano ang rason ka ito. Dapat mga araw ng sitwasyon. Dahil pagpalampason ini kan LGU, rapo-rapo. Di ba? O kan si dyan in charge sa MDRRMC and Municipal Disaster. Dahil po dapat na ulit ang araw kayo ng pangyayari. O kung may dapat manimbag, di ba? Na barangay, official, o kung ano. Mag-contact tracing man ni Ade. Mag-contact tracing. Mag-root cause analysis. Di ba? Mag-root cause analysis. Aramon kung anong rason. Kung nagsirira ito, nadaisin databi, alam ng Friday pa, naghaling Sabadong maaga. Oh my God. Okay, hello, good morning. Si Jomar VP. Ay, iyan, sigurado ng si Jomar ini. Madali lang tabi, Jimmy, Tayaon si Jomar sa linya. Sige, Jomar, kumusta dyan? Go.
Roger, pinalo at itong so sabi mo kung kumusta man so Isla San Miguel tayuhan sinapub ng gagkan primerong bagsak kan bagyong Kinta sa Isla San Miguel na landfall. Hindi manin gaanong danyos susog kay Mr. Hugo Buen ang CDRRM chairman ka officer kan syudad kan Bamako sa pagkikipag-ulay niya na aga kan DCGP News kay Mr. Buen sa iyang sinabi na nakontak niya na tulos ang mga barangay kan mga barangay sa Isla San Miguel sin nagkumpirmar na very minor man sana sa mga danyos nasa mga kahoy-kahoy lang pero di masyadong danyo sa mga residensya. Ang rason siguro susubdigdi kay Buen ay dahil ang halang sumagi kan bagyo kan paros kan bagyo kaya daiman tuminamas kusugan ng maray sa ibabang parte maging ang ibabang parte kan syudad Tabaco sigun kay Buen iyuan minor man sana ang mga naging distroso ni Kinta. Ang damage kini kung pero kung previous fight kung minairiti sa to as evidence ng mga kahoy utility costs na nagkatulong sa dalan. Dito na sana po na-observan nila sa initial assessment kang sa mo yung team at gamawa yun yung search at mga to hari na sinasaplar parang may halaga kulang man ang nagtuman ang mga danyo pero sa nakang mga katag na nagkatulong si Mr. Hugo Buen na nagkukumpirmar na madaling makaka-recover ang tabako dahil ang minor man sa nasin sa mga kahoy, mga batag, mga mga light na o sa mga matatapo na mga kahoy man sa napananom ang nadistroso kan bagyong Kinta. Okay. Sa syudad kan Tabaco susunod sa iya nagkaiguan in sobra sa 16,000 na persona na dibakwar napigyo kong pwesto ni 14,000 na pamilya asin sa mga oras na ini ang mga nag-inip padados ng nagbabaralik sa saindang mga residensya. Okay. Yan, BPN Ray ang informasyon. Jomar Bien, DCGD. Salamat Jomar. Good news yun. Ano? Report ni Jomar Bien, mga tugang sa San Miguel Island kaya, inot na tuminama, mga tugang ang bagyo. Maseda. Doon po inot na tuminama. Kaday masyadong dakulang damage daw. Sigon sa confirmation kay Jomar kang MD City Disaster. Okay, may good news po si Kong Pido na text ako. Ano? Tungkol tabi sa resumption of restoration. I mean, tama, i-restore ang kuryente mga tugang sa Legazpi. Madali lang ang good news ni Kong Pido may pinarward sa iyang informasyon tungkol dyan. Mga tugang, ay sandali, nag-aapod si Mayor Rosal. Okay, madali lang po gari may good news ini si Mayor Noel Rosal tabi ngunya na aldaw. Mayor, maray na agad tabi. Henry, good morning. Yes, Mayor. Any information po sa publiko? So pa nag-ikot-ikot kita, Henry. And ang naging problema sa tubig. Ayun. Talagang nag-flood kita lalo na sa Albay District. Opo. So para sa Legazpi, may mga area sa Kasugma, pag-ulay ta, na itong report sa Tuya. Pero may mga dakol na nalubog man sa Legazpi. Arog Cambilamor. Halos tigwan tubig, bita, no? Sa mga perennial. But kunyan, ang karayan kunyan, kaulit ta ang APEC. Ayun. Sige na po yun. Sige ba sabi kung papainotun ta? Iyo po. After lunch, ang initial ta, feeder 1, ining feeder sa Bitano, Tulo, tapos sa Washington. Ayun. But before the night is magsarat ang Banggi, baka ma-adjust ang gabo sa sentro. Okay, so after lunch Mayor, feeder 1 mo natabi, Bitano Substation. I'm not sure si Pedro, basta Washington, makuha na kita, mabukas na kita, then Bitano. Iyan, Bitano at area, ining Iyan, okay. Dahil ni Henry, at 7:45 a.m. today, nang-energize ng NGCP. Ayun. Very good. Ang talaga pagiling ko, yun naman yan. Mailaw naman. Ano. So, dahil man So, pala mga po lang ini, na nag-clear na ngayon ang APEC. Very minor man sana. May mga putol sa ng linya. Igulang kitang medyo medyo grabe. Digi sa may airport. Iyon, no? Pero i-isolate man siguro yun yan. Ito tumawalat ata. Ito tumawalat.
I-isolate man Then, kayo. ang medyo iligong paduman sa bulot. Paduman sa nito. Ayun. Pero ang mailawan talaga yun, ini mo ng urban areas, ano? Urban areas. Pero ini papabulod, kung bako kang damage yan, baka later tonight or tomorrow, mapailawan tayo. Ayun. Very good. So sa northern barangay Tabi Mayor areas. Then, pwede ko tuloy na-mention, really ko, kung there's damage naman, dapat yan makasabay na yan. Oo. Takon, actually, bako man masyadong heavily, dengani masyado talaga eh. Wire lang, nagkapurutol na iba sa palibutan. Ang north, masyado, tubig, doon masyado. Oh, I see. Ang Okay. talagang nagrabe, Henry, yung Albay, no? Iyo po. Oo. Tining, sabi ko nga nagkairoling mo yan, Henry, may mga akong kaya, dalaog ka. Tapos talagang ining mga nasa low-lying areas, medyo pinitingong ko mga kapitan. Iyo po. Iyo. Medyo dahil nag-enforce, no? Nagtararamsan na dahil nag-reinforce. Oh. I think nagkaraling naman because of the COVID, pero wake up call in sa tuya. At least walang nangyaring maraot na talagang babasulan ta. At least safety taga boss. Pero we should not tolerate this. Kaya ngayon pa na Henry, magapapod ako meeting sa mga kapitan because I have to remind them that under the disaster risk reduction management, may accountability sinda. Iyo po. Oo. Lalo-lalo na ini mga pipapabayaan ninda magtugtog, tapos pipabayaan pa ninda mag-stay. Oo. Grabing may kwan yan, ano? May administrative sanction yan. I see. Kaya dito magparabasulon sana ang mga gobyerno, may mga pagkukulang man ang kaduya, no? Although ining mga perennial like ining mga subdivision, ini ko sa ini talagang sa tubig grabe talaga, Henry. Saka ito nga sabi ko, kaya po talaga ang legacy may only taking pan. Iyo. Kaya nakaya, Henry, ang volume of water. Iyo. Oo. As of now, Maski sa inbaga, Henry, maski sa Amerika, ilang kay po ang detailing may pan. fund. Ang volume of water, nakula talaga, lalo na ang ali sa bulod. Yes, that's correct po, ano. As of now, ang gari nabirik so ano, Albay District ng pirming pigbabaha pag nag-uuran, Depende kasi, Henry, kasi sentro, kung medyo na-manage alam mo na po, ano? kasagsagan, low tide pa, low tide. Oo, pero sa sentro na-manage na. So, tubig. Ang sentro Dahil talaga. pa makasabi pa, Henry, tabako pa agad fully realizing function ta kang gabo sa pumping station, ano? To be honest dyan, ano? Iyo. May mga gigibuong pa sila dyan. Nag-meeting pa lang kami kan DPWH last week. Oo. Talagang may mga papakarayon pa kita dyan. Iyo. Actually, so sa digdi sa Victory Pumping Station gari raot so panghakwat ki basura. Oo. Oo. Kaya medyo Saan, Henry? so digdi po nasa Victory Village, di ba gang pumping station? Oo. Ikaw yang kigari parte kang equipment na panghakwat kang basura habang nagpapump. Gari raot po ito. Sabi ka Yeah, actually, information. yun. Yeah, tama. Oo. Depe na nasa pulley. Actually, siguro layan mo yan. Depe na to turn over kang contractor. Oh. Operation. Iyo. Okay. So, pero at least gari kuan man kita no. Less damage kita sa buhay. Di kitang damage sa buhay ng tao. Pagiling ko. At talaga, so, actually, Henry, so paro sa Henry sa taas. Oo. Ang problema lang talaga sa tubig. Iyo Ali po. sa bulot. Yun talaga. So, ali sa bulot. Kaya baka nagbaha mga portion from Albay down to Legazpi. Exactly. Luwas sa Barangay Dapdap sa Macabalo River area. Ali ako duman. Ang Katubangge. Oo. Sukuan lang, so to sa ng Albay. Madali ba sa nagsubside sa Albay? Oo. Madali yun. Pagbulagan pagtapos po, Henry, mga 1 o'clock. Iyo po. Subside, that's tubig duman. Iyo po. Oo. Okay. So, Pero ang talaga may uning sa may Lapu-Lapu. Yun, kaya ako nag-ikot ka Subangi, Henry. Pag-interview mo, Oo. verify ko talaga. Today po mga reports. Iyo. Siguro wala ng mga cellphone. Oo. Duman ko nahiling na dakulog kay mga luminubog talaga. Mga subdivision sa Legazpi. Oo. Pero ito, ang pinaka-critical talaga ito mga nasabi ko. No? Siyempre, sa Villamor, talagang luminubog naman. Permi na yan. Imbudo na ang Villamor. Kababayan eh. Iyo po. Oo.
Okay, so may good news kita about the kuryente and then at least Mayor, may nakalinya na kamang plano kung anong gigibon yan sa mga area sa pigbaba na yan sa maabot na daw. Yes, actually, before the typhoon, paikutan na kan mga engineering. Sa ngunyan, may mga picture kami, Henry, na talagang mga critical na mga araw. Kapalayon ang mga kapitan. Iyo po. Otherwise, pwede itong mabaha. Iyo. Importante ini. Na sitwasyon na kwanta. Ma-manage ko malay. Okay. Iyo man sana po, Yor. So, yung masana, Henry, and sa ngunyan tayo, no work kita, daing trabaho. Sa kung nagapot, Henry, sa mall, discretion yan, Henry. Sa mga mall na sakay po ang essential goods. Ayan, Henry. correct. Kapag yan, grocery. Sakay po ang yan. Ngunyan ang mall, kung tuwin doon, makapag-charge ka mo, kapabuksan ka ang mall. Pero daing ka baho compulsory sa mga empleyado. Ayun. Yun. Oo. Okay. Pinakulatilyat so mga kaya siya na maglaog. Pero kadakalang pa yung no work, no play baga dyan. Iya po. Mhm. Okay. So yan muna dahil sa mga fast food chain para din kita makakaon kita, makapakal. Iyan. Hindi makaluto, kadang ilaw pa. So Oo. makapakal sa pagkaon. Yes po, Mayor. Opo. Okay. Salamat, Yor Tabi, sa pagkapod. Salamat, Eddie. Opo, thank you. Alright, thank you so much. Mga tugang, si Mayor Noel Rosalano, tamang-tama, nagkasabay. May forwarded message man sa kuya si Congressman Pido Garbin, Kanako Bicol, hali po sa hali sa APEC ini, hali po sa APEC. Sabi ni Kong Pido, good morning, the damage is not, ining message po, forwarded ini kay Kong Pido, hali sa APEC. Ini so text kang APEC kay Congressman Pido Garbin. Tabi, pareho kay itong kani, sandali lang the damage is not worse compared to Typhoon Tisoy, but more than Typhoon Ambo. Based on initial report, some poles are down and line damage. Our target is to prioritize portion of Legazpi after lunch. So exactly, itong sabi ni Mayor Rosal, ang Washington Feeder 1, Bitano, feeder 2, 3, and 4. O, iningon yan. Yan. As confirmed by Mayor Noel Rosal, iyo tabi ini, mga tugang, forwarded text ini ni Congressman Garbin Satuya, nahali man, tabi, mga tugang sa APEC. So, ini ang abangan ta, after lunch, mani. Ano kitang linya mani, tabi? Anong linya ta? Saan kita nakakonect? NDCGB, ining Imperial Court. 2, Bitano to kita. Bitano? Bitano kita di? Ayun. So, feeder to kita? Bitano? Ayun. Okay. So, okay na kita. Pagkakuryente na kita after lunch. So, thank you, Tabi, Mayor Noel Rosala, no? And then, tamang-tama, may forwarded text man sa kuya Kasubago. Si Congressman Pido Garbin, Kanako Bicol Party List. Okay? So, padagos lang ka mo magantabay, mga tugang sa DCB. Yan pa si Jimmy. Naputol na si Jimmy. Jim, Jim. Yan ka pa, Jim. Yes, go ahead, Jim. Go. Okay, so, ligaw, Pidoran, ligaw, road, passable. Passable ko niya, bebe. An Tinampo. Pasado sa pag-aging ko niyan, nakabalda na, lusot na si board member Dante Arandia. And yaw na siya sa area kan nagarin na nga gisa sa UWAS. Kaya daig problema ang ligaw Pidoran Road tabi bibi. Alam ko na, Jim. Alam pa din. May klaro lang ako sa imo, ha. Sabi mo nangagi si board member sa UWAS? Ikaw ba kagagihan? Digi sa may apod ka anong Pistola? Bako. Ang usual bagang agihan, digdan minaluwa sa ligaw. Pidoran. Ikaw man insukian digdi sa kuan sa may tula-tula. Oh, so ang passable ngunyan na pwedeng agihan, haling Pidoran na may naluwa sa UWAS. Sa UWAS. Pero yung sa kuan, ligaw tula-tula, wala problema, dahil man dyan problema. Ayun, okay. So in other words, ining gabos na agihan from ligaw to Pidoran vice versa or itong minaluwas naman sa UWAS, pwedeng agihan ngunyan. Passable. Pwedeng agihan, wala ki problema, wala ki nag-erode. Yeah. Masyado, wala man yung nag-erode na mga portion kan na bulot, tinampo dahil minupag. Kumbaga, igwa-igwa man, mga kwan sana, mga minimal man sa poste, minimal man sana ang damage sigun kay board member ng Tarandia, tabi bibi. Iyon. Okay, so talagang
sa mga roads medyo okay kita sa Palos generalmente Uni, sa probinsya Tanalbay. pinagdadalaganan ko kanya tabi Libon, maluwas po lang Kinali, Baya Kinali, igwanin mga putol na nagkapiraman sa nila, bako postikan apik, may postikan apik na tuminomba dua, sa tinampo, nakakapik tarso, postikan tilkos tabi BP. So, postikan apik, ang tuminomba, nasa tahaw kan, nasa gilid kan kabasan, duway ne. Ayun. Dakulan damage kan apik, digi sa area kan Libon tabi BP. Oho. Oho. So yan. So mga Jim, nareparo ko sa mga posting yaon sa kabasan ang nagtagilid Iyo, so nakatulahokan Malumoy. ko pundasyon sa mga malumoy na daga. Malumoy na parte. Iyan, so na, base kasi bago ka pa nag-report, yung namalisyan ko sa big-report mo na so nasa kabasan ng mga poste, yung tagilid. Ayan, tuminagilid, tuminaraurahig. Oo. So mga nasa tulahok sa mga maray na kadaga, matatagas na daing problema. Yeah. Okay? Ayan, yung Maharlika Highway, daing problema sa Maharlika Highway, baldado na tabi BP, daing problema. So tubig digdi sa balang ibang pahubas na, pahubas na sa tinampo. Okay. Itong suwaw ito na nasulo tabi BP, sigun kay board member Dantiaran dia, totally rig pala nito. Ah? Rarapak na, ito na kabanggangan eh. Oo. Kundi natanaw ta nagkuha nito, nagkalayo, pagkatapos alarm sa bangge, natumpos. Si board member Arandia ko nagdadangog, pino niya na naman sa nang istorya, kumpleto niya ng investigasyon, tapos mapod naman sa imo. Kasi ako ng Committee on Environment, Committee on Infra, Oo. and gari environment sa iya pa. Yes. Masabi si Kinatawan, nasugo, ngayon lugod ako. In legislation. Good morning, Tabi Kinatawan. In aid of legislation, aramon mo kung nata, nagkaraba, muna nag-alarma, soon haloy nang nakaparada Naka-monitor ito sa lunadan si board member. Sabi si board member Dantan, salbatan ng yang Henry Mini. Nasugo, palugod ako. Good morning, Tabi. Board member. Monitor man ito si board member Yeah. kan mga sitwasyon Yeah, yeah, po. kita kuha baga na sensitive na mga komite sa kagaputan man niya dyan sa gunang palalawigan Kinalbay. Yes. Aha. Iyan, Tabi BP, sa tayo mga dagdag na informasyon, paluwas na kita digdi sa Libon, law kitang Pulanggi. Jimmy na salita ni si GB News. Salamat, Jimmy. Pio Fernandez, mga tugang susunod na alas 9 na po. Ninaga, kasi bago ang oras, dapat sa time check ko, 8:30, nin pagka-aga. An oras hatod sa Indokang Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab, alagang doktor, alagang ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. Generica Drugstore. Generica Drugstore. Gamot at serbisyong waston abot kaya? May karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub. Nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam.
Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks VapoRub. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget.